Tom, seorang tukang kebun, menemukan seekor kucing terlantar dan sakit parah di pinggir jalan. Dia membawanya pulang, menamainya Max, dan merawatnya dengan kasih sayang. Setiap hari, Tom membersihkan luka Max dan memberinya makanan bergizi, serta membawanya ke dokter hewan. Seiring waktu, Max mulai pulih. Bulu-bulunya tumbuh lebat, dan dia menjadi lebih energik. Max akhirnya sembuh total dan menjadi sahabat setia Tom, selalu menemaninya saat bekerja di taman. Persahabatan mereka adalah bukti kekuatan kasih sayang dan ketulusan.